Buah karot, buah Alah, dari awal bana baliak dah. Dari Aia Putiah Tangkuak, nan bakandak laki ko, Mang Icuk, Papa Yaya, Bang Dul, dan Bang Riki. Dek Papa Yaya nan kanduang, oi, nan bakandak. Dek Amak Icun nan kanduang lai kamari. Oi, ka Pakarang, Bang Boy tiangnyo tampak. Lauik diampang bangiri dek ula lidi. Oi, ka Pakarang, nan kanduang tiangnyo tampak. Lauik diampang dek Bang Hen dek ula lidi. Bang Riri, Dato Palangkayo, dan Dedi Papua. Undang baliak, ya, pantang ka padek, Bang Riri, Dato Palangkayo, sarato Dedi Papua. Sasudah tu, naiak urang Batu Balang, mangana-ngana nan tingga, ya, Bang Jarot lah tibo di Tabek Patah, di telepon dek Padek. Nah, jadi ari siko baliak. Kalau itulah maklum kami tu, nak main nak ka Karam, ka Paketek, ka Pagadang, ka Mondok, Mat. Alah tatumpang dek Bang Boy jo ka Paketek, mangko ka rusak dek Bang Boy lahia jo batin. Mancaliak Bang Gunari, oi, basirawa pendek. Ndak ibo lutuik dah kanduang ka masuak angin. Mancaliak Bang Riri kini basirawa pendek. Ndak ibo lutuik kini ka masuak angin. Ya, dari Bang Hen, Bang Wel, Putra Kubang jo Bang Rani, rancak bana guguak malam kini lah, 10.000 lai ulang baliak. Bantuan. Iyolah, ndak nah, asal pendek. Nan dah mancun lah duko jo lutuik. Lah duko lutuik. Jan sarawa pendek, sarawa pendek, tangguang-tangguang, tempak nah lah baco. Dari Bang Boy. Nah, sudah tu baru tikam dek dia. Dari Bang Jarot. Italia. Ucapan salamaik bagurau dulu dari Bang Jarot, sato pasalam kapado dunsanak kito paguruan nan datang pado malam ini. Dipapanjang dulu. Pulang baliak, nah. Sudah tu baru naik ia dari Dapadek. Bang Riri, Dedi Pakuan, sarato Dato Palang. Oi, nan dek Bang Helda Wel kini nan mapapanjang. Oi, nan dek Bang Boy, Bang Riri lai kamari. Jikok tacinto dek kandak ka pamenan urang Bang Hen, samo bak manantang Bang Jarot, oi lah matoari. Jikok tacinto dek kandak ka pamenan urang, samo bak manantang onde si matoari. Nah, dulu, sabalun dia kato, pada masa dulu dari Bang Dani, Putra Sikumbang, Bang. 10.000 lah ulang lah, Inal dulu. Indak ado kami ka cinto pamenan urang, Donel, kami ko mancari nan lapeh. Batambah dulu, iya, kato. Sanang juo Bang Riri, oi, manjuik galah. Itulah bana Momon bakenan dareh. Nan sanang juo Bunda Kanduang, oi, manjuik galah. Mangan nan buruang nan lapeh ko ditangkok kini ko. Dan sasudah tu tolong Lia, ko pasan tabaliak, panjapuik nan tingga ya. Sabab Bang Jarot lah tibo di Salimpawang tadi, ditelepon dek tabaliak, baliak kamari tadi ya. Oi, sia bana dijapuik Bang Jarot nan tingga. Tolong caliakan dek tabaliak malam ko. Caliak baju Bang Jarot Italia. Oi, nan ditanyo Lia baitu aratinyo. Caliaklah baju Bang Jarot Italia. Oi, urang Batu Balang, urang Sarang pulo. Sabana pandai Bang Jarot mancari baju. Dek topinyo, oi, baitu pulo. Nan di ati di denai lai katuju. Tagarang-garang onde mairiangannyo. Ya. Tadi sabananyo ndak iko nan dipakai dek Bang Jarot. Dapek dek pakai baju nan biaso jo topi nan biaso dek karano Lia di siko. Nah. Manumpang lewat Mak Sudir di siko dulu. Ujan Rinai, Bang Momon sarato Bang Anis. Ya, Putra Baskot, selamat datang, Bang Herman. Jo Mak Dan. Dan karap titi Bang Met sarato Bang Fauzi samo ka dalam tu. Dari Mak Sudir, ampek sakawan, Ujan Rinai, Bang Momon sarato Bang Anis, manumpang di lagu iko, sabalun Lia ka kateh bapantun kami. Padi sipuluik sawah dalam, ado pulo nan panjang tangkai. Dek hari lah laruik tangah malam, tibo masonyo kito bacarai. Rabah sariak, rabah lah talang, dirambah samak di ujuang pulau, kayu dicari untuak ka paga. Ka pamaga ladang jo parak, alun bakabek babalero. Tingga adiak tinggalah sayang, tingga dunsanak samo pagurau. Dahulu kami agak salangkah, kudian kawan agak satapak, namun hakikat samo sajo gurau kami sampai di siko. Terima kasih Mak Sudir, Ujan Rinai, ampek sayang. Bang Momon sarato Bang Anis. Dan dari Bang Herman Putra Baskot sarato Mak Dang di Papanjang jo ka lagu iko mangucapkan salamaik bagurau, salam kapado dunsanak kito nan datang pado malam. Ya, sampaikan bana ka Iyah ka gunjai jo lagu iko pasan Bang Jarot. Dan dari Mak Adang sarato Bang Herman Putra Baskot itu. Ya, lah, ya. Oi, dek Mak Adang, oi, Bang Hil, tolonglah danga. Dek dapek, oi, papai yang lai ado. Dulunyo Bang Jarot manjadi adiak ipa. Kini ka kakak ipa pulo, oi, manyolonyo. Dulu mancalon bana onde nan ajo beda. Kini ka kakaknyo pulo nan diamboknyo. Panjang jo kalikuan dari pandangan, ya. Kateh lalu si ka sana pulo. Sabalun kito pulo ka lagu nan lain, kito panjang. Dari Padang Gantiang. Sayang nan indak ado kandang, oi, bana namo. Oi, di mahati gawer indak karusuah. Sayang nan indak dapek, oi, bana namo. Salam Bang Met sarato Bang Fauzi. manompang lewat 10.000 dengan ucapan salamaik datang dan salamaik baguruan sabalum suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan nan datang di sawah tumbuah pado malam ko dapek salam dari Taram Titi, Pak Mat sarato Oji. Kito Pak Mat. Dari Bang Yo. Sabalun dibuka lengkok baliang-baliang, katek lai indak sanak bulan. Dan baitu pulo dari Taram Titi Gurau, kito bapanjang. Sasudah tu, kito ka dendang parantauan. Oi, nan dek Bang Zulkini ko nan mapapantang, dari Taram Siti kini ko ado pulo. Buang aja ledang kanduang sangkuik di batang, iduang lah padiah sajo onde dek baunyo. Buang aja ledang sangkuik onde di batang papayaya, iduang lah padiah sajo onde dek baunyo. Dan kito suplai mangkek kartu patah kaduo dulu.